ko može odoljeti ovoj čarobnoj modroj boji vedrog neba, noćnog, tajanstvenog, i ovoj boji borovnice koja donosi svježinu, hlad i tajanstvo dubokih šuma u ovo nedeljno prijepodne, u topli mediteranski dan, i kao da se otvara jedan san, jedan ples u kojem balerina, mala plava Pavlova, ima modru plavu suknjicu i pleše na krhkoj i prhkoj pozornici od tijesta. A sad ćemo prijeći na prvi dio, a to je opis ovog čarobnog kolača koji smo nazvali Mala plava Pavlova, jer u sebi sadrži sve od čuvene Pavlove, osim pozornicu koju je dodao naš genijalac mali, to jest veliki, u kužini Masterchef Dario. Ja sam bila mala od kužine ovaj put slastičarka i moja je bila samo meringo, gornja suknjica na ovoj balerini. Ova balerina vrtila se najprije u slastičarskoj kremi koju je virtuoz kuhao i napravio svilenu bez maslaca, laganu, baš kako treba za ove ljetne dane. Na prhko tijesto koje je odležalo ujutro dok smo šetali, stavljen je jedan gusti sloj tamnih, modrih, plavih, predivnih borovnica. Potom vruća kuhana slastičarska krema prekrila je ovu tajnu, mističnu, koja je donešena ko zna iz kojeg sjevera. Sve se to peklo na umjerenome, jer uvijek treba gledati na umjerenost kod nježnih stvari, da se nešto ne pokvari. Za to vrijeme slastičarka Alma napravila je meringo smjesu i doista bila je stvarno izvrsna. Mogla se zdjela okrenuti naopako, a meringo smjesa je stajala čvrsta i postojana i ona je postala najgornji sloj balerinine suknjice. Ovo smo ovako poetski opisali recept i način pripreme ove Pavlove, koja je originalna i naša, i doista to je izum, i mogli bismo i poetski i završiti uz prizore ove prekrasne jedne male točke koja je danas spremana za nas, a i za vas. Ples balerine, a usto ćemo je dodati i još jedan zajednički rad autora Darija Kristijana i Darije Karmele iz knjige Pelegrine, a odnosi se na šumsko voće, gdje kaže i izvrsno opisuje baš ovaj kolač koji je nama ostavio svježinu, lakoću i donio je šuma sjevernih, onu mekoću i tajanstvo, krasotu, divotu, jer šuma je katedrala zelena, sva mirna, dostojanstvom, čak kad je i divlja, ona je prekrivena otajnom snagom posvećena. U njoj kad stablo gledaš, pelerinom cijelom se odjevaš, a evo mi smo ovdje odjenuli baletnom suknjicom balerine. I stihovi dalje idu ovako: i predaješ se društvu brojnom, ruhu šume modro zelen bojnom,
raskošna je sva skladna i ugodna, tiha, hladna, ptičicama raspjevana i korakom zašuškana košute. Ures jedan rado nosi, sunca zraci tanki, kosi, što kroz krošnju tiho slaze i sićušno nailaze šumsko voće. Evo ga, i ono je do nas stiglo. Nađu oni borovnicu, ružin šipak, dud, malinu, jagodicu, divlji trešnjik i trnjinu, kleku i zovu sazrelu i kupine crne dame, sitne perle nanizane, u grmiću kraj busena s jednovitog malog stana. U svim njima je od majke šumovite zelen bajke upisani dobri kod, u modri ili crveni plod, svojoj biti da pridruži što šuma do maja pruži. I kad uzmeš, kušaš u plodu, ti i krošnju slušaš. I poteče sva kroz tebe. U samosti katedrale dragulji su te bobe male i svaka ti da ti hoće cijelu sebe šumsko voće. Evo, poetski smo zaokružili ovaj slatki dan. Pa i vama želimo ne samo ovaj, nego svaki je neka bude blagoslovljen, pun zdravlja i radostan. Bog, Bog, Bog.